Kepathon at ansose kangthurpon thekji aphan pu Rongbin FC atum pen chepatirpiponsi Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang MAC constituency keparlopon Langhang pathu aklam along Langhan Village Football Premier League kepathu pangchengponpo. Kedamtang Matijong achiklo niphai 15 arni Langhan Village Football Premier League kapamanpon along Rongbin FC atum pen chepatirpiponsi bang throksi arong asar atum mate rong throksi atum aphan bangso football kepathu padoponlo. Langhan havar along kedo rong asar bang throksi mate rong throksi atum angbong pen kechengsi arni kepathupon atum lake Langhan Teron arong pen Phodum Sarpo Teron atum angbongsi pathu padoponlo. Labangso football kepathupon along aluhi sarpo aman pen KARA amaiphu Dhonsing Teron, rong throksi arong asar lapen SGB atum chetongsi alir alon chipidunsi kepathon at ansose kachingthurdun thekji aphan aluhi sarpo aman pen kachetong atum pen jumesen jumesen alam thanpon. Lapen bangso football kepathupon along Phodum Langso Teron atum Langhan Teron arong atum aphan goal 2 thaponsi Phodum Sarpo Teron arong atum goal 2 pen chepahaiponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.